hu tuaj thiab. Tus me lawm. Txog ntag lauj. Yib los es tso muab lub raj no rau kuv. Lub qhov qhov na. Rau kuv thaij neb pais ua tod pais. Kom me txog no saib. Tsuag tsuag kawg. Muab tso nkawd kiag tod. Koj tuav es muab lub kawm tso no, tso no koj tuav. Saib, ub, ntoo lawm na. Saib, tsw rau liab lawm. Muab tus kais tuaj mas. Tus kais. Peb tseem siv txheej laus thaum lub maib lub no. Pog yawg lub, pog yawg lub puag thaum ub, puag thaum ub. Pog yawg lub ua ntej tsis tau muaj peb, tsis tau muaj noob tawm tshwm sim no. Tau nyob kiag thaj nkawd puab puab no no, muag ntawd no yus. Saib siv lub maib puag thaum ub. Nej cov nyob nroog nej tsis tau pom peb lub es maib puag thaum ub, pog yawg lub. Es lawv poog, tsov roj lawv poog rau ces ua cas? Muab roj hlawv kiag rau ces thiaj li yeej. Cov ntawd tuag, muaj cov tuag no thiab. Muaj cov zov nyam na yog. Muaj cov teem tab kov mab kas. Twb kiag lawv poog rau cas ua nws lub no ces lawv tag. Roj liab no. Roj liab. Lawv kiag lub koj li. Tsaus ntuj ces yav tsis muaj es kuv thaij xuas xov tooj ces cov muaj ntsis co na. Xov tooj laib kawg thiaj thaij laib no. Tsis cov. Ntau tas lawv hu xov tooj tuaj. Yij pov na kheev hu xov tooj tuaj. Txiav na. Twb tawm tod tuaj thiab. Twb tawm tuaj xauj. Liab ploog no. Tsis tau li liab hauv. Koj tuaj qis zog hauv lawm. Pom yaj txiv kuv twb tuaj txiv, tuaj hauv. Npau xeem tiag tiag, muab tso kuv tso. Tus no mas tsis yog neeg daiv na tus no. Tus me me no thuam thuam keej tshaj. Hais txog qhab mus hauv daiv no yus cug kiag sab pem no plub ploj tais ua hauv yeej sawv daws tiag. Tso nab, yus ua nab ob peb xyoos no. Tsuam tej no seb. Koj tsis ncaj qha koj twb yuav pais tsev. loo loo. Twb tsis ciaj lub nws yas ko na. Tus me ua nab ua li. Kuv tes, kuv tes, koj lub tsis pom no thiab. Koj lub es tab nruab hnub kiag tsis pom yom. Thaij video. Twb pom tshiab koj. Koj lub koob nyob ntawd thiaj pom no. Tsis muaj kuv lub. Plooj plooj yom. Tus ub pab tawm tawm no no nkaus. Tsaub muab av txhub no, pab tawm no no. Tshuav kiag tus no ces ok. Tshuav tau tsis hnov nroo na, koj nej puas hnov nroo na? Nroo lawm. Ze ze ntag. Ntshai na. Leej twg lub xov tooj. Cov phooj tuaj ntes hauv. Ntseg zus ntseg zus. Nkawd dag rau kuv tias nkawd caum ib xub tid. Pom no. Toog hais rau kuv tias nkawd caum ib xub tid. Ua zoo. Xyov sib ntsiag na. Npaum no ces nws qaug pab tawv li os. Ib tug txiv neej yawg ua twb tuag, ib pliag ciaj dua. Txiav pab, txiav ib tug pab. Txiav pab nkawd, txiav ib tug pab khawb uas theej liav tus no. Tshuab ib pliag ntxiv ntag. Twb ntsiag na. Nyuam qhuav maus, tej pab tawm tawm thiab no. Lub no thaij ze no tshiab kawg no. Tsis lawv tsis lawv no. Muaj ntau xub na, cov pom nyob sab no tsis tshua lawv no. Tus tsis hlawv ces lawv tuaj khawb nruab hnub li ntawd na, lawv hnav kiag tsho dais dub dais liab tuaj ces pais na. Yog wb mus caum lawv xub tod ces Koj niag los pav pem tseem nyob na. Mus yog vaj tsev txawv tas koj nrhiav cas tau. Koj twb mus ob zaug na. Nws mus khawb ob xub dais tau es tau ib lub xov tooj kom nab cos na. Nyob pem npab noj no ces kawg mus nrhiav dais. Ua paub kawg tus yus dais cia li tsis hnov na. Paub kawg thiab. Qhov no yog plej dais hno, plej dais hno. Twg? Yog. Xyov tias pom dua. Tsis nrog muab pom. Tu taub no yog tsis muaj ntoo es kawg tu, xav yog tias ntev na. Yij tom kawg. Muab nqeeb ntxiv rau tshuab ntxiv tsam ib chim. Peb lub tuam raj luv dhau na. Lub no ntshe lub kuv txiav nka. Es Lub tog raj lub lub. Thaum ub, thaum ub peb ua hlawv mas tog raj ntev ntev. Tuag tas. Nws pas no, nws no. Kuv tuaj kuv xuaj txog na, kuv tuaj kiag qab daiv no tod, tuaj kiag ntawd tuaj ntawd, poob kwj ha ntsia ntawd sab tid, mam tawm yaj mam los tid los nyob tus ntsia, pleb ploog. Xa pleb mas. Koj ntawd twb pab kom kuv mus nram moo ces nyob. Kuv twb pom ya kaw tsob niam ntoo tid, tab sis mas ya tu txaj tu plig. Mus hiav kws thiab. Kuv twb mus dai kuv los ces koj twb koj mus nram moo thiab nram moo lawm. Neb pais yuav xov tooj ntawd. Pab tsis nram pais txhob txwm yuav xov tooj. Tais tuaj nrad kom sib tais. Tab saum no tas laus kiag thiab yom. Thaum ntawd ntej nkawd rau ob leeg tuaj tuaj no hlua yom. Tsav ntev xyoo mus cas lauj. Saub muab kais rau pam seb. Txiav tej tus no mog. Txiav tus pem no, txiav tus dub dub pem ko. Peb tsis nqa toom txhua tuaj, txiav pas los khawb. Txiav lwg kom ntsia ntsia los hauv luaj na. Tus nram hav no mas. Lwg lwg saud los kom ntsia ntsia los hauv. Tuaj tuaj koj tes tsau pob pob kuv. Ciam tej ciam ces muab tes tsau pov tseg xwb. Nyob nws koj ho. Tuaj deb npaum no, peb tso tseg pem ntshe tau loos twj. Tshuav no, tshuav no ces tawg paub. Tus koj yog ntseej. Au, av mos no tau heev. Tsis, tus kom txiav tus no, tus no twb khov. Ua tsav tsav qab nroog nroog thiab. Ub, nti nti. Nroog cov no muaj qhov. Muaj qhov mus puag tom tej. Lub hnub kuv tuaj saib tej no liab ploog tuag kaj. Hais tias cov daiv tawm tuaj nram zoov no. Qhov twg tau no mas. Tuag kaj, tuag tsis tawm no ne. Tawm mas twb ciaj, ciaj ne. Tuag, nws ciaj mas tawm tawm paj koj. Muaj ib tug tsau dhau los. Tus no ne. Tuag. Siab ntev. Tsis tau muaj nyiaj mus yuav tsho los khawb ces peb siv tes taw ua ntej. Siv xab maim tej kib tej ko. Tsho ib xuj ib xeem tawm. Ib lub tsho ntawd na. Tsis lam txog ka. Thuab koj tes rau kuv tib na. Xyoo no dai. Yog khawb kuv zaug, khawb cov ntoo loj loj, lag muab tes rau xwb. Nqeeb tas hauv lub kam no. Tas. Tsuav laib, au tus ko tau heev. Pluag pluag tsis muaj qhov ncauj. Nej mas ua yuav qaub dhau. Cov no zoo ub yos xub tid, tom dej tom pem roj, tom dej tom ntxa hav, thiaj ntaus daim nyoos. Nej cia li ntaus nyoos li ntawd. Xa xya yim teg rau thiaj ntaus laib. Ya phab ntawd mas liab ploog cuag nkaus qav tau na. Neb cas hauj tiag. Keej npaum li no thiaj ntaus laib, tsis muaj tsho liab qab ntaus dai. Muaj tsho mus khawb nruab hnub mas ntshe zoo saib heev. Cas twb tsis zoo saib nrov. Xub ntawd mas daiv coob tiag tiag. Cas neb mus ntaus yeej mas. Cov pab tias cov es lwm noj na, ib kawg nkaus na. Cov zoo nkauj lab yim lus. Yog zoo nkauj tag nrho mas 11 12 lus. Tshuav teeb koj los. Rau tuav mas. Nyob kom ob leeg diam nej kam tuav tsis rau neb thiab. Tuav qho rau kuv tib kiag ntsis twv rau neb os. Ntsaub tas no. Ntsaub tas ces muaj siab. Peb ua ntev ua ntau ib chim ces nws rov qab ciaj thiab. Xav mas twb taws cov ne. Niam, tiam sis kuv qhuas kuv muab twg. Tsis muaj pem no pawg. Tso ob lub tog raj, ob lub tog raj mas thiaj li tuag cov dais no. Rooj teb no es twb tsis laib na, ces Hmoob tus ncauj loj loj, ncauj loj loj sab tid sab tim no, ncauj loj loj nyob ntawm no. Lub qhov rooj dais tawm nyob no. Qhov rooj dais tawm lub no thiab lub no. Ya ntau lub loj koj. Txog nkawd twb tuaj twb tod. Nkawd twb tsis pom thiab. Nkawd cas yuav luag pom thiab yom. Nyias muaj nyias hmoov. Tus nkawd, nkawd caum tim qub zog ib xu ua nram es tsob xyoob lawm. Kuv thab, kuv hiab na, kuv hiab tom na. A plwaj, a plwaj, pur, muab daum. Daim no kuv txhob mus nrad, kuv txhob tuaj nrhiav ntawm ob ces laib. Pab kwv tij, tus no thiab tus tij laug, tus no kuj yog, tus no yog yawm yij. Peb ob tug tij laug peb tuaj, lwm hnub mas kawg muaj ob lub qhov xwb. Maj mam, tau. Tu tau kuv xav lwm hnub. Nqeeb mas nws ciaj loj loj, ciaj tsuag ces tas tsis zoo yam xua. Nws ko, thauj yeeb nkawd. Kuv twb hais pem kev tsheb ne, kuv twb hais tias peb tus txhob koj twb hais pab xwb. Av phom phom no xub pab. Cov pab lug, cov pab mus hauv lub qhov ntoo mus no. Tsis, lwm hnub ze tu tau no. No pom lawm no cov kwv tij ho zaum no cov daiv tu pw lug no ha. Tsaus pab ntaum dhau tsis pom li lawm. Pom ntag, qhov daj daj no ces yog no. Tub ntxawg. Peb nyob qaum teb, qaum teb, nruab nrab teb na. Nruab nrab teb, sab qaum teb sab es xeev khuam twb muaj koj qhov ncaws hnav. Koj ne, kuv vam thiab. Koj pub nkaus ntag. Cav loj thiab tus. Txhob siv siv zog ntsawj daj yam nej hais mus. Ntsawj ntau ces daj. Thaum ub mas lawv hnav kiag tsho ces peb khawb xwb. Peb xab maim tshiab 2021 no ces zoo no tiag. No lub 7 hli vas thib 26 kaj yom. Tsis tuav qhov no. Kuv ua mus koob xwb. Ntoo koj. Daj tiag ni yom. Ntsawj yam thib pas tas ces. Koj lub tau raj li. Tam nyeb. Cuab tej tsaub tsis au ua pov tseg. Yeej na, saib, tus txhob kuj tsis muaj thiab, pluag tiag tiag li peb yom. Ua cas loj thiab yom. No, puag pem hauv thiab. Dawb paug, tseem tshuav tsawg daim ntxiv. Pom ntag. Leej twg xav noj tuaj peb tuaj khawb dua. Tseem muaj ntau. Muaj pob zeb. Mas qhib qhov nyaij. Ub, tas no. Ub, tsawg them ob daig. Ub, mas qhib nyaij phub. Ntxeev hlo. No ces tau nws ua tawm tuaj no yom. Tawm taub lawm zoo no. Zoo qhov peb muab hlawv xwb zoo no. Thaum kuv tuaj ya nkaus li koj tus teeb tim tej tid no, zoo no twb tsis vam. Nej ntshe ple los, ub, ple ple. No yog daiv na. Tus no twb tsis tseem daiv os. No ntshe txaus noj. Nyob tau laib thiab, ib daig nyob tau laib lus. Tus ple no ple mob them, ple loj loj lawm. Peb teb chaws no yog zoo li teb chaws nrad mas cia li ev li no mus muag. Luj tej niag laus, luj cov quav nraug sib ntag. Tej niag tawm zaws no ntau ntau. Puas yog? Koj ntshe thej txaus yij na, muaj lub hnab los ntim los. Cov me nyuam dais no, cov nraj ces peb dais no. Tej yog dais cov no yog me nyuam cov no. Khaws cov me nyuam. Tsis muaj li os. Lub xya hli no ces kawg muaj pob zeb them xub dais no. Tsuas nws tseem maj mus ua xub tshiab, nws laj nyob. Pob zeb ntau dau yom. Txhob muaj pob zeb no mas vam. Saib cov dais dub dub, daws dub dub no ces yog dais pob zeb. Nej tsis saib zoo. Nyob qis dhau xub no na. Puag qhov no. Yuav luaj laiv noj tiag tiag. Tu tau tab sis mas yog muaj cov pob zeb no txheem nkaus xwb na. Pob zeb ntau ntau. Nws muaj pob ntoo tuav qhov twg yom. Yam tsis tshua dais koj thiab. Koj twb yuav khaws cov no mus tsau tshuaj haus ne. Tsau cawv haus ua no. Zoo nkauj tij. Ib lub hnab los kuv khaws peb tug rau niag rau tom daum tuag rau. Daum tuag twg na? Daum kiaj, daum tuag, daum vaub thov. Daum tuag pes yus nyob. Daum Yoos Khaij na. Yoos Khaij na. Ua kiag ua. Tes tsau tom muab cuam tom tej daim no mas yus tsis hum dab li. Daim laus no. Daum mas yog. Tsis vam no khaws kom tas kom Hmoob Lis pom noj. Los pob tw, khaws pob tw. Khaws kuv pob tw. Ib chim tham cov nyob hauv hnab koj ciaj, neb coj mus tso koj ib chim ciaj he. Muab tso tom kawm koj. Ib chim ciaj he puas ya li loo hauv lub hnab koj. Muaj khaws pob tw. Saub tias no. Khaws rau na yam koj ib chim ua moo qhib loo. Qhib loo, loo xa pob tw. Pawg pob tw. Coj tso daus daus mas qhib xa daus liab puv zog. Pem pham pub ntag ho. Txhob muab lawv txhub tsa cov no yog. Txhub tuag. Daim khawb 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 khawb. Lam nqa lawv tej pob zeb loj no nqa tawm los nraum zoov no. Loj loj nws nws twb kwv tsis laib tawm los. Tus tau tab sis mas yog muaj cov pob zeb no txheem hauv xwb. Tsis. Cov av no zoo kawg tab sis mas nws txhee khawb txheej saum no na yom. Tom ntej no ntshe yuav tawm taub. Ua tawm xwb. Yog vam mus mas txhob hlawv txog lub 10 hli. Tawm ua ntsis no twb yuav tawm qhov niag ntawd no cov niag no tsis loj na, xub dais no me na. Cov dais no ya dais so. Dais tau. Peb ntoo peb ka. Cas muaj ib daim no thiab. Twg? Ua kaj niag. Ua leej twg tsis tau pom tuaj peb mus thaim duab. Heev kawg na, peb tsis tuaj tsis tes tsis cov tau. Zos hniav, zos hniav. Zos hniav, zos hniav na, tsis ntshai li ntag. Tej tug tseem zos hniav, tej tug zos hniav. Zos hniav los yeej tuav li. Keej keej no tuav tsis ua cas li. 30 tes tawv heev lawm. Qhov no cog no. Siab kawg yom. Kuv tooj tawm tshiab mas ua tawm tshiab li koj. Ub, khawm tes ub. Koj yog cov koob thaij. Kuv lub kuv tsis tso fais seb thaij zoo cas na. Koj tso fais tes nkaus thaij nws ua neej zoo li no, cov pov lub xov tooj pom. Koj neb li pos tshiab no. Nqa lub no coj mus khi dai dai rau ntawm neb lub qhov rooj, lub koj yog daim lub, daim lub tiag, taub hau tsev ho. Ib yam lub pas tas vam ceeb khaws. Pom nab ho lub koj no. Lub taub hau ntag, thawj thawj lub taub hau na, thawj thawj lub tas mas ua daim loj tuaj. Daim lub koj, daim koj ces yog daim nyob saud, daim nyob hauv los daim nyob saud no. Daim nyob hauv qab nws tseem yuav ua loj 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 ib yam cov no. Ib lub wb twb khaws ua ntej. Tso ntawm koj dai kiag ntawm qhov rooj hauv tij. Tuaj pais khum lawm. Muaj qhov hauv no. Khaws ntev tiag pliag ya sawv los yuav paub. Pas thum lawm. Au, zos hniav lawm. Tus no yuav ciaj ntawd, tus no ha. Cov cov taub hau. Ntshai tij. Ntshai os kwv tij. Cov cov taub hau. Kwv tij, hnyav lawm. Ib qho muag lawm. Lawv kuj pawg pob taws, yus kuj pawg pob taws thiab.